e poi si vede a me chi sono sono il vecchio si sono il vecchio build build da qui build a qualche volta che era cosa da moneta cos'è diavolo è ohhhh mi piace ohhhh guardalo guardalo oh che c'è di struttura ho costruito una cosa per distrutta bella bella la spazio allora se io premo così tutti i personaggi possono cavalcare in cura eccetto i droidi avvicinati a una crattura ah questo aspetta aspetta guarda su oh ci sono degli stanzi ah guarda faccio doppio salto eh ecco allora vabbè lascio io... io mi tuffo posso arrivare a scuola no aspetta guarda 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 che c'è da su c'è la strada si adesso parla ti piacerebbe a bene a fare la macchina? assolutamente no ah ecco non mi fai non c'è lì ma lascio ma forse ma no se c'era uno minuto fa ma il tuo è proprio più salto no no magari c'è uno piccola di sicuro guarda tu da un amico mi passai poi di là ah aspetta magari ci oh cazzo ucciso il mio vabbè io faccio il mio vabbè io faccio il mio vabbè ce l'andiamo oh me l'ha ammazzata no non te l'ha ammazzata no non te l'ha ammazzata ah aspetta aspetta fammi provare magari c'è la strada prova a venire anche da qua oh me avete rotto il cazzo ah guarda mi pare colpo sparo negli occhi di quello che ci sta guardando no stai parando la buca basta guarda cosa c'ha fatto ah guarda l'ho disarmato oh oddio guardalo guarda il vecchio guarda il vecchio cazzo cazzo testo andiamoci cosa sta laura mi ha rubato la fonte non lo so cosa fa sali no vediamo no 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 guarda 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 la cazzo Stava saluti da sopra al cavallo Oh non c'è di buonare io Allora andiamoci Ma forta puttana non fanno niente Vanno lente e non attacchano non fanno niente Guarda che faccia per me la stagione Ma che faccia per me la stagione? No magari ci servono Oh ma che giusto? No vieni qua aspettaci non devo aiutare anche io Arriva arriva non si muore Puffo Non ha paura e si muore Come fai? Guarda l'anno di cazzo Guarda il mio miglietro guarda mio Ma che piccolo mio vecchio Io lo amo Dai su Allora sali Sì sta merda Ma non sei ben niente La stagione Ma non è vero Ma non è vero Ma non è vero Guarda lì Se faccio me la stagione Se faccio me la stagione Si che lo guarderete Metterete anche mi piace Stroke Guarda che stroke Mi porti via Tutte le mie attrazione E' un po' Non passo salire Non passo salire Non passo salire Si Si Agrappa SìSì 3.6 per usare la forza 6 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 7 7 8 8 8 9 9 10 11 12 12 12 13 16 16 16 16 16 16 16 16 16 17 18 18 19 20 20 20 20 21 20 20 oh mio dio ahahah ahahah bravo ahahah allora guarda io costruisco evitando colpi non credo cazzo io costruisco città che fa quel che vuole 6 6 6 aspetta fammi vedere se riserva al coso di sposa me lo scatole dietro mi ha spostato a solo da città io sono un vecchio scato da dietro e abbiamo perso la nostra possibilità non so porca puttana vabbè lo so pure grazie grazie grazie